Ja meie tänase saate viimane külaline on Tallinna linnapea Mihhail Kõlvart. Härra Kõlvart, te olete Eesti suurima omavalitsuse juht, Tallinna linnapea. Lisaks Eesti suurima partei Keskerakonna esimees. Te olete isa, te olete abikaasa. Kuidas te neid rolle omavahel jagate? Või on nagu näiteks kolmes musketeris, et üks roll seisab kõikide teiste rollide eest ja teised rollid seisavad ühe eest? No, bürokraatlik vastus tõenäoliselt oleks selline. Tähtis on prioritiseerimine ja planeerimine. Ja nii ongi, et pole midagi teha, aga kui kohustusi on palju, tuleb planeerida ja prioritiseerida. Millal teie päev lõpeb? Tavaline argipäev. Mis kell? Kell 11, kell 12? No kui päev lõpeb, see ei ole enam päev. Teid peetakse väga stoiliseks, väga rahulikuks. Te ei tee oma otsuseid kiirustades. Kas te siis suudate oma tundede mõistuse lahus hoida ja kuidas te seda teete? Kas tõesti? No tegelikult mulle tundub, et ma olen päris emotsionaalne inimene. Lihtsalt seda ei ole näha. Aga mis teid muudab emotsionaalseks? No sõltub muidugi. Elu on värvikas ja omab mõtted siis, kui me suudame kogeda emotsioone. Aga viimane selline emotsionaalne purse, mis teil oli, kas või isiklikus elus või linnajuhtimises, kui te meenutate nüüd? Eriti linnajuhtimises, peaaegu iga päev. Aga noh, tegelikult neid positiivseid emotsioone toob ikkagi lähedaste ring. Sõbrad, pere, laps ja ma arvan, et iga inimese puhul see on ka energiaallikas. Aga te mainisite pere, et täna on 24. detsember. Kuidas te tähistate jõule? Tuleb jõuluvana, ehk siis mina. Tulevad kindlasti kingitused koos minuga. Ja verivorst on alati laua peal. Muidu, kas te teate, et verivorst ei ole ainult meie eestlaste selline traditsiooniline rook, vaid ka korealaste. Kas seal tehakse kuidagi teistmoodi? Natuke teistmoodi, jah. Natuke vürtsikam? Ka seda. Aga lõppev aasta, kuidas ta teile meelde jääb? Kas rohelise pealinnana? Teehitus pealinnana? Või siiski veel kultuuri pealinnana? Teehitus on märksõda. Aga üks ei välista teist. Meie linn on unikaalne. See kasvab, areneb. Meie linn on mitmekülgne ja see ongi selle linna ilu ja võlu. Et me olemegi siin linnas erinevad, meil on erinevad huvid ja jällegi Tallinna kohustus on vastata nendele erinevatele ootustele. Püüame sellega hakkama saada. Kas lõppev aasta on teid kuidagi muutnud? Olete muutunud kellekski teiseks linnajuhtimises? Pere juures? Jaa, ma panin tähele, et ma olen vist veel ühe aasta võrra vanem. Aga jah, tõenäoliselt iga aasta toob muutusi. Tahaks muidugi, et neid positiivseid muutusi oleks rohkem. Aga härra linnapea, kas te soovite lõpetuseks midagi öelda Eesti rahvale? Täna siin 24. detsembril meie jõulustuudios. Noh, käes on see tore jõuluaeg, mida ma nagu soovitaks, et võimalusel mitte jälgida uudiseid, mitte kuulata poliitikute juttu vähemalt nädala aega, et midagi head nad nii kui nii ütle, aga kui ütlevad, siis ärge uskuge. Ja milles ma olen kindel, et me kõik oleme natuke väsinud aasta lõpuks, aga ma tean täpselt, kus positiivse energia allikas on. Ja on kaks allikat. On meie pere, lähedased sõbrad, seal tuleb see positiivne energia ja on loodus. Ma tänan teid selle intervjuu eest. Ma soovin teile kaunist jõuluaega, kordaminekuid, edu teil nii peres kui tööalaselt ja võib-olla kohtume siis aasta pärast juba kusagil mujal, näiteks
Stenbocki majas, peaministri kabinetis. Ehk siis teie ennustate mulle ajakirjaniku karjääri, nagu ma saan aru. Aitäh teile. Aitäh.